Kembali lagi di channel Sabila Official. Ayo kita jalan. Ayo. Kita mau kemana nih? Kita jalan-jalan aja, nggak tahu kita jalan-jalan kemana. Ya udah. Ayo. Sebentar. Itu kayak ada putih-putih. Hah, ayo kabur. Tadi ada apa ya kok ada putih-putih? Aku juga nggak tahu tadi. Soalnya aku tadi tuh nggak lihat. Lalu aku lihat kamu lari. Ya udah aku ikut lari. Itu kayaknya kuntilanak deh. Iya, bener deh kayaknya. Aku cuma nggak tahu. Stop. Jangan kayak apa? Emang kenapa sih? Aku takut. Kita balik aja yuk. Jangan, aku penasaran. Udah, kamu kalau penasaran sana sendiri. Aku takut. Ya udah, kamu balik aja. Teman-teman dia balik. Ayo kita ke sana. Teman-teman, aku jadi penrinding juga deh. Kita hampir sampai. Di sini kayak ada bau melati tahu. Iya tahu. Kayaknya. Itu dia kan. Dia semakin dekat. Ayo kita lari. Betul banget. Tadi aku takut banget pas kesana. Betul kan? Aku juga takut. Tadi kamu pas ke sana aku merinding. Ya udah deh, kesana aja kamu. Coba lihat aja. Kamu lihat di situ aja dan aku takut. Ya. Hah? Itu apa? Hah? Itu lihat. Dia kayaknya mau kejar kita deh. Iya. Ayo kita lari. Yuk. Sekian dari channel kami. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe.